Bonjour tout le monde et bienvenue à cette troisième vidéo sur les signes fonctionnels respiratoires. Et dans cette partie, on va parler de la toux. Bien sûr, la toux est un symptôme très fréquent et par définition, c'est une brusque, brouillante et brève expiration à travers la glotte rétrécie. Elle peut être volontaire, mais le plus souvent, elle est involontaire. C'est un acte réflexe. L'analyse de la toux repose sur l'interrogatoire. On précisera premièrement le mode de début. On différencie les toux aiguës des toux chroniques. La toux aiguë est une toux récente qui dure quelques heures, quelques jours ou bien quelques semaines. Elle est moins de 3 semaines. Et la toux chronique, plus de 3 semaines, depuis 6 ou 8 semaines. Deuxièmement, la productivité. C'est un signe sémiologique fondamental qui différencie la toux sèche, sans expectoration, et la toux grasse. Elle évoque une dilatation des bronches ou une bronchite chronique. Elle doit être respectée contrairement à la toux sèche. Troisièmement, le troisième caractère, le mode d'évolution. Le caractère paroxystique ou permanent peut dans certains cas orienter vers une toux permanente qui traduit une infection sinusienne, un cancer bronchique, une coqueluche, une fibrose pulmonaire évoluée et la toux intermittente. Elle peut traduire un RGO, une hyperréactivité bronchique, une origine allergique. Quatrièmement, l'horaire. Il peut être matinal, correspond à la toilette bronchique en cas de BPCO, DDB, bronchite chronique. Nocturne, traduit l'RGO, une allergie et un asthme. Diurne, la toux psychogène, en fait, elle cesse totalement la nuit, mais ce n'est pas spécifique. Cinquièmement, le timbre. Selon le timbre, on distingue la toux bitonale. Bitonale, ça veut dire c'est une toux qui présente un double timbre, grave et aiguë. Elle traduit la paralysie d'une corde vocale. La toux rauque, aboyante, traduit une atteinte laryngée. Sixièmement, la tonalité et le rythme permettent de distinguer la toux coqueluchoïde, c'est une quinte de toux séparée par une inspiration sifflante. La toux spasmodique, ce sont des secousses expiratoires entrecoupées d'une inspiration profonde lors de l'asthme et l'hyperréactivité bronchique. La toux moniliforme, c'est une à deux secousses de toux irrégulièrement espacées. Et septièmement, selon les signes accompagnateurs, il y a la toux hémitisante, responsable de vomissements. Elle s'observe au cours de la coqueluche. Le cours d'aujourd'hui est terminé. Merci pour votre attention.